Y Twits Penodau 7, 8, 9, 10, 11, 20. Mrs Twit yn cael ei hymestyn. Dyma Mr Twit yn arwain Mrs Twit, y tu allan, lle roedd popeth yn barod ganddo at yr ymestyn mawr. Roedd ganddo 100 o balwnau a digonedd o linen. Roedd ganddo silindyr nwy i lenwi'r balwnau. Roedd e wedi gosod cylchau haearn yn sownd yn y ddaear. Sa fyna, meddai, gan bwyntio at yr cylch haearn. Wedyn, clymodd bigyrnau Mrs Twit wrth y cylch haearn. Pan oedd hynny wedi wneud, dechreuodd lenwi'r balwnau â nwy. Roedd pob balwn yn sownd wrth linen hir, a phan oedd yn llawn nwy, roedd yn tynnu ar y llinyn, gan geisio mynd i fyny o hyd. Clymodd Mr Twit ben pob llinyn wrth ran uchaf corff Mrs Twit. Clymodd e rai o gwmpas ei gwddwf, rai o dan ei breichiau, rai wrth ei harddyrnau a rai wrth ei gwallt hyd yn oed. Cyn hir, roedd 100 o falwnau lliwgar yn hofran yr awyr uwchben Mrs Twit. Wyt ti'n gallu ei deimlo nhw'n dy ymestyn di? Gofyn Mr Twit. Ydw, llefodd Mrs Twit, maen nhw'n fy mestyn i fel y cythrail. Roddodd me 10 balwn arall yn sownd, aeth y dynfa yn fyny'n gryf iawn. Doedd Mrs Twit ddim yn gallu gwneud dim byd nawr. Roedd ei thraed yn sownd wrth y ddaear, a'i freichiau cael ei tynnu i fyny gan y balwnau, felly doedd hi ddim yn gallu symud. Roedd hi'n garcharor, ac roedd Mr Twit wedi bwriadu mynd i ffwrdd a'i gadael hi fel yna am ychydig dyddiau a nosau i ddysgu gwers iddi. Yn wir, roedd e ar fin gadael pan agorodd Mrs Twit ei cheg fawr a dweud rhywbeth tryp. Ti'n siŵr dy fod ti wedi clymu fy nhraed i'n sownd wrth y ddaear, e bychodd. Os bydd y llinynau sydd o gwmpas fy pigyrnau'n torri, bydd hi'n hwyl fawr arna i. A dyna sut y cafodd Mr Twit ei ail syniad cas. Mrs Twit yn troi'n falwn. Digon o dynfa fan hyn i fi fynd ar ei lleiad, gwaeddodd Mrs Twit yn uchel. I fynd â ti'r lleiad. E bychodd Mr Twit. Am syniad erchyll, fyddwn ni ddim eisiau i unrhyw beth fel yna digwydd. O'r annwyl na. Wrth gwrs na fyddwn ni, gwaeddodd Mrs Twit. Rho ragor o linynau o gwmpas dy migyrnau i. Gloi, dwi eisiau teimlo'n hollol saff. O'r gorau, ngariad i, meddai Mr Twit, gan wenu ddieflig. Penliniodd wrth ei thraed, tynnodd gallell allan o'i ffoced, a mae amraniad torodd y llinynau oedd yn dal pigyrnau Mrs Twit wrth y cylch haearn i fyny â hi fel roced. Wii! Help! Sgrechiodd hi! Achub fi! Ond doedd hi ddim yn bosib ei achub i nawr. Mewn ychydig o eiliadau, roedd hi fyny fri yn yr awyr las ac yn dringo'n gyflym. Safai Mr Twit islaw, gan edrych i fyny. Dyna olygfa hardd, meddai wrth ei hun. Mae'r holl falwnau na'n edrych mor hyfryd yn yr awyr, a dyna look ryfeddol i mi. O'r diwedd, mae'r hen sgithan ar goll ac wedi mynd am byth. Mrs Twit yn dod i lawr. Efallai bod Mrs Twit yn hyll, ac efallai bod hi'n gas, ond doedd hi ddim yn dwp. I fyny fri yn yr awyr cafodd hi syniad da. Os gallai i gael gwared a rhai o'r balwnau hyn, meddai wrth ei hun, fyddai i ddim yn mynd i fyny ragor, ac fe allai i dechrau dod i lawr. Dechreuodd gnoi drwy'r llinynau oedd yn dal y balwnau wrth ei harddynau a'i freichiau a'i gwallt. Bob tro roedd hi'n cnoi drwy linen ac yn gadael i'r balwn hedfan i ffwrdd, roedd y dynfa i fyny'n mynd yn llai a doedd hi ddim yn dringo cymaint. Pan oedd hi wedi cnoi drwy 20 o linynau, stopiodd hi dringo'r llwyr. Arhosodd hi'n llonydd yn yr awyr. Cnodd hi drwy un llinyn arall. Yn araf iawn, dechreuodd hi hofran i lawr. Roedd hi'n diwrnod tawel, doedd dim gwynt o gwbl, ac oherwydd hyn, roedd Mrs Twit wedi codi'n hollol syth i fyny. Nawr, dechreuodd hi ddod yn hollol syth i lawr. Wrth iddi hofran lawr yn dawel, a gorodd
hais Mrs Twit allan fel parasiwt, gan ddangos ei knickers hir. Roedd hi'n olygfa wych ar ddiwrnod braf a hedfanodd miloedd o adar o bellter i syllu ar y hen fenyw ryfeddol hon yn yr awyr. Mr Twit yn cael sioc ofnadwy. Roedd Mr Twit oedd yn meddwl ei fod ei wedi gweld ei wraig hyll am y tro olaf, yn eistedd yn ei ardd yn dathlu drwy yfed mwg o gwrw. Yn dawel bach, hofrannodd Mrs Twit i lawr. Pan oedd hi tua uchder y tŷ uwch ben Mr Twit, gweiddodd hi'n sydyn nerth ei pen, dyma fi'n dod, yr hen fw bach milienig, yr hen fwlsyn pwder, yr hen fonci brant. Neidiodd Mr Twit fel petai wedi cael bigo gan wenynyn ferch enfawr, gollyngodd ei gwrw, ei drychodd i fyny a gorodd ei geg led y ben. Bychodd, pe sychodd, daeth rhyw synau tagu allan o'i geg. Ach, meddai, ach, och! Gafi ti am hyn, gweiddodd Mrs Twit. Roedd hi'n hofran i lawr yn syth tuag at ei ben. Roedd hi'n borffol o gynddeiriog, ac roedd hi'n taro'r awyr a'i ffon gerdded hir. Roedd hi rywsut wedi lwyddo i ddal gafael arni drwy'r amser. Fe wasga i di'n stwnsh, gweiddodd. Fe stwnsiau i ti'n ddim, fe ganoa i ti'n gerbibion, fe rwyga i ti'n afflon. A chyn i Mr Twit cael amser i redeg i ffwrdd, dyma'r bwndel yma o falwnau a ffeisiau a chynddaredd tanllyd yn glanio'r union ar ei ben, gan ei daro ar ffon a'i fwrw dros ei gorff i gyd. Tŷ y goeden a'r caets.Mwnciod, ond dyna ddigon am hwnna. Allwn ni ddim dal ati am byth i wylio'r dau berson ffiaidd yma'n gwneud pethau ffiaidd i'w gilydd. Mae'n rhaid ni fwrw ymlaen â'r stori. Dyma darlun o dŷ a gardd Mr a Mrs Twit. Dyna dŷ, mae'n edrych fel carchar, a does dim ffenest yn unman. Sydd eisiau ffenestri? Roedd Mr Twit wedi ddweud pan oedden nhw'n ein adeiladu fe. Pwy sydd eisiau i bob twm, dic a Harry edrych i mewn i weld beth roedd ti'n ein wneud, feddyliodd Mr Twit. Dim mai pwynt cael ffenestri oedd edrych allan drwyddyn nhw, nid edrych i mewn drwyddyn nhw. A beth oedd ti'n ei feddwl am yr ardd ofnadwy yna? Mrs Twit oedd y garddwr. Roedd hi dda iawn am dyfu ysgall a danadl poethion. Dwi bob amser yn tyfu digon o ysgall pigog a digon o dandal poethion, meddai. Maen nhw'n cadw plant bach busneslyd a chas allan. Wrth ymyl y tŷ, fe weled i shed Mr Twit. Ar un ochr iddo, mae'r goeden fawr. Does dim dail arni byth oherwydd mae hi wedi marw. A heb fod ymhell o'r goeden, fe weled i caets.Mwnciod. Mae 4 mwnci ynddo fe. Mae Mr Twit sydd bia nhw. Fe gei ti glywed amdanynt nhw nes ymlaen. Waeth yr wythnos ar nos Fercher, byddai'r Twits yn cael pastau adar i swper. Roedd Mr Twit yn dal yr adar a Mrs Twit yn ei chyginio nhw. Roedd Mr Twit yn dda iawn am dal adar. Y diwrnod cyn, diwrnod pastau adar, byddai'n gosod yr ysgol yn erbyn y goeden fawr ac yn dringo i'r cangheniannau gyda bwced o lyd a brwsh paint. Rhywbeth o'r enw Cudion Dyn oedd y glid roedd ein ei ddefnyddio ac roedd e'n fwy glidiog na unrhyw lyd arall yn y byd. Byddai'n ei beintio ar hyd ran fwyaf a uchaf y canhennau i gyd ac yna'n mynd i ffwrdd. Wrth i'r haul y fachlyd, byddai adar yn hedfan i mewn o'r ardal o gwmpas i glwydo dros nos yn y goeden fawr. Doedd nhw ddim yn gwybod, drian bach a nhw, fod y canhennau wedi gorchuddio a glid ofnadwy, glid Cudion Dyn. Yr eiliad roedden nhw'n glanio'r y canhangen, roedd ei draed nhw'n sownd a dyn. Y bore canlynol, sef diwrnod pastau adar,
Byddai Mr Twit yn dringo'r ysgol eto ac yn cydio ym mhob un o'r hen adar bach oedd yn sownd wyth y goeden. Doedd dim gwahaniaeth pa fath oedd nhw, bron freithiod, adar dion, adar y tro, brain, drywod bach, titwod, unrhyw beth. Bydden nhw i gyd yn mynd i mewn i'r sosban i wneud swper pastau adar dydd Mercher.